Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, það slagur framundan helgina í pólitíkinni, formannsslagur í Framsóknarflokknum. Nokkuð liðið síðan urðu tíðindi á þeirri vígstöð. Sigurður Ingi Jóhannsson tók við formannsembætti eftir að, flokkurinn bylti Sigmundi Davíð sem formanni. Það var árið 2016. Hann var kjörinn í október það ár, nýr formaður á flokksþingi eftir hneyksli Sigmundar Davíðs sem var þar ósannindi Vindris, Álandsskjól, Panamaskjöl. Sigurður Ingi hlaut þá 52% atkvæða. Nei, fyrirgefðu, hann hlaut 52,6% atkvæða. Sigmundur var með 46,8%, þannig að það var naumt frekar á milli þeirra. Og Lilja Dögg Alfreðsdóttir fékk 3 atkvæði í kjörinu. Hinn sama Lilja Dögg og nú vill verða formaður og keppir þar við Ingibjörgu Ísaksen. Ég ætla að það ekkert mjög langt síðan Sigurður Ingi tilkynnti að hann ætlaði að hætta, með minna að það veri í október í fyrra, og margir bíða spenntir eftir því hvor þeirra, ef þær verða bara 2 í kjöri, sem það sennilega verður, muni bera sigur í bítum. Framsóknarflokkurinn eiginlega í útrýmingarhættu samkvæmt þeim könnunum sem við höfum fylgja hans á landsvísu, og margir sem ég hef talað við inn í Framsóknarflokknum segja að nýr formaður fái bara það verkefni að blása lífi í þessa stórmerku stofnun sem hefur verið gríðarvaldamikil, eins og enginn veit betur en Ólafur Þ. Harðarson, prófessor. Vertu velkomin til okkar. Takk. Hvor þeirra heldur að vinni? Ég held að ég hef engar upplýsingar sem geta neitt hjálpa mér til að spá fyrir það. Ég hef ekki svona innanbúður upplýsingar þaðan, hins vegar þá bendir ýmislegt til þess að þetta geti orðið nokkuð harður slagur. Það hafi verið einhverja fréttir það, eins og yfirleitt alltaf þegar kosið á flokksþingi eða landsfundi, að í einstökum aðildarfélögum séu armarnir að svona raða sínu fólki inn í sem fulltrúum á flokksþingi, en skilja úti einhverja sem að styðja hinn frambjóðandi en hafa verið virkir í félögunum. En þetta ekkert nýtt. Þetta hefur verið svona, ég held í rauninni kannski að ég sá í einhverju blaði í dag að einhver var að segja að línurnar eða fylkingar væru ekki jafn skýrar eins og stundum áður. Ég fer það líka. Og ég veit svo sem ekkert það, en ég gæti vel trúa því að við séum kannski með 3 hópa, og ég veit ekki hvað þeir eru stórir. Einn bara þá svona harðir stuðningsmenn Lilju, og maður veit að það hafi ýmsir verið að gefa stuðning við hana, og mjög lengi hefur Guðni Ágústsson talað fyrir því að hún verði næsti formaður Framsóknarflokksins. Svo eru líka harðir stuðningsmenn Ingibjargar, og þeir hafa líka verið að skrifa. En síðan það sem gæti kannski ráðið úrslitum þá 3. hópurinn, og það hópur sem að kæmi mér ekki óvart að það sé hópur sem að fyrst og fremst að hugsa. Núna Framsóknarflokkurinn í mestu kreppu sem að hann hefur verið nokkuð tíman í 110 ára sögu sinni, og þeir spurja einfaldlega hvor þessara 2 kandidata líklegri til að geta rétt Framsóknarflokkin við. En eins og ég segi, ég veit ekki hvað þessir hópar eru stórir. Ég veit ekki hver svörin í þessum 3. hóp, hvort þeir séu líklegri til þess að veðja á Lilju eða Ingibjörgu. Þannig að þetta bara í augnablikinu ákaflega spennandi. Já, mjög spennandi. Og engan veginn augljóst finnst mér ég greina innan og Framsóknarflokknum hvernig þetta fer. Ég held að það sé mat þeirra sem muni greiða atkvæði. Þetta getur orðið mjög jafnt. Já. Það eru svona, Vísir í dag með svona smáumfjöllunum þetta tala væringar og deilur og ungliðarhreyfingar blandast þar inn í, og flokksfélög og eitthvað svona. En það allt mjög hefðbundið. Já, allt mjög hefðbundið. Ég heyrði til marks hitann í málinu að Lilja
hefði áætlað og sennilega hefur sá fundur farið fram, þótt ég viti það ekki alveg, eitthvað svona hún með kynningu fyrir norðan í kjördæmi Ingibjargar og kampavín og eitthvað og það hafi þótt algjör óhæfa að hún væri að nálgast heima höfn og heima víi hins frambjóðandans bara til marks hitann en þau hafa haldið þessu nokkuð vel hjá sér, við höfum ekki verið stundum nú svona ef það spenna og slagur sko, þá í sumum flokkum, ég nefni engin nöfn þá fer nú einhvern veginn allt upp á yfirborðið en þau kunna það nú að halda þessu svolítið svona. Já, rannsóknarmennirnir yfirleitt. Já, og það sem ég hef nú séð dálítið af svona samræðum þeirra Lilju og Ingibjargar og það hefur allt verið á mjög kurteislegum og málefnalegum nótum. Sannarlega. Þannig að óupplýsandi sko. Einmitt. En hins vegar þá má kannski nefna að ég held að mér sýnist þetta verða sá formaður sem nú verður kosin verði 17. formaðurinn frekar en 18. Í 110 ára sögu Framsóknarflokksins. Og þetta verður í fyrsta skipti sem að kona verður kjörin formaður flokksins. Það ein kona sem að hefur gegnt formannsembættinu áður, það hún Valgerður Sverrisdóttir. Það gerðist þegar flokkurinn var í mikilli krísu eftir sveitarstjórnarkosningarnar 2006 og alþingiskosningarnar 2007. Þá voru það gerðist það eftir sveitarstjórnarkosningarnar 2006 að Framsóknarflokkurinn fór mjög illa út úr þeim og í kjölfarið sagði Halldór Ásgrímsson sem að hafði þá verið sem sé í ríkisstjórn frá 1995 með Sjálfstæðisflokknum að þá sagði Halldór af sér formennskunni og þá tók Jón Sigurðsson sem var nú oft kenndur við Bifröst sem var ekki á þingi, þá tók hann við formennskunni en hann var ekki nema í 1 ár því að í alþingiskosningunum 2007 þá náði Jón ekki inn á þing og sagði af sér formennskunni. Þá tók Guðni Ágústsson við og hann hélst í starfinu í 18 mánuði og ég var að kíkja á það aðeins áðan og Guðni sagði á þeim tíma að það þyrfti að byggja upp Framsóknarflokkinn frá þessum skelfilegu úrslitum 2006 og 2007. Hann hefði verið tilbúin í það verkefni en það hefði ekki verið einhugur inn í flokknum þær áherslur og stefnur sem að Guðni vildi leggja megin áherslu á. Þannig að 2008 þá sagði Guðni af sér ekki bara formennsku í Framsóknarflokknum heldur líka sagði hann af sér þingmennsku. Já. Þá gerist það að varaformaðurinn sem var Valgerður Sverrisdóttir, hún tekur við sem formaður og hún situr áfram til 2009 þegar að næst kemur flokksþing. Þá gefur Valgerður ekki kost á sér sem formaður og þá voru 3 í framboði og á sögulegu flokksþingi þar sem að Sigmundur Davíð var kosinn formaður. Fyrst Höskuldur Þórhallsson. Sigmundur var nú bara búin að vera í flokknum held ég í hálfan mánuð, eitthvað svoleiðis sko. En það var svo uppákoma á því flokksþingi að fyrst var tilkynnt að Höskuldur Akureyringur þingmaður hefði unnið en svo töldu þeir betur og þá kom í ljós að það var Sigmundur sem að hafði betur og hann verður síðan formaður alveg til 2016 þegar að hann felldur á flokksþingi eins og þú nefndir áðan. Já, og sko Arfleifð Sigurður Inga hún sem hefur staðið þá frá 2016 núna til 2026, 10 ára saga. Hvernig mun sagan minnast hans sem leiðtoga? Heldur að það sé hætt við því að við munum horfa til hans sem mannsinn sem klúðraði fylgi flokksins niður í bara öreindir? Já, það er hætta á því, sérstaklega ef að framhaldið verður í þá áttina að Framsóknarflokkurinn þurrkir úr þingi.
Ég held að það sé að vísu frekar ólíklegt að það gerist en eftir breytingarnar sem hafa orðið á flokkakerfinu þá maður nú ekki lengur öruggur með neinn af fjórflokkunum. Vinstri græn náttúrulega dutt út af þingi 24, ég hafði ekki átt von á því. Vinstri sósíalistar höfðu þá verið á þinginu átt sem sé þingmenn alveg frá 1937. Samfylkingin var nálægt því að detta út af þingi 2016, fékk milli 5 og 6%. Og núna er Framsókn að mælast með svona, flokkurinn fékk tæp 8% 24 en hefur verið að mælast með venjulega svona 5, 6, 7 og í einhverjum könnunum farið niður fyrir 5. Þannig að það gæti auðvitað verið að ef þróunin yrði súðan dikt út á þingi að þá fengi Sigurður Ingi þessi eftirmæli. En ég held nú að það sé ekki mjög sanngjarnt eftirmæli. Sigurður Ingi tekur við flokknum eftir að Framsóknarmenn höfðu sett Sigmund Davíð af, bæði fyrst sem forsætisráðherra út af Panamaskjölunum og síðan fer Sigurður Ingi í framboð gegn honum á flokksþingi og fellir hann eins og þú nefndir áðan. Og þá voru nú reyndar líka fylkingarnar að kvarta yfir því hvernig hin fylkingin hefði smalað. Síðan gerist það náttúrulega í framhaldinu að Sigmundur Davíð einfaldlega stofnar miðflokkin. Þannig að fyrstu kosningarnar sem að Sigurður Ingi fer í sem formaður eru 2017 og þá fær flokkurinn frekar slæma útreið, ef ég man rétt 11, eitthvað í kringum 11%. En hinn nýji flokkur Sigmundar miðflokkurinn hann fær rétt 12%. Hins vegar þá gerist það í kosningunum 2021 að Framsóknarflokkurinn vinnur góðan sigur. Ekki bara best að kjósa Framsókn? Já, góðan sigur á seinni tíma mælikvarða með 17% ríflega, sem reyndar miklu minna heldur en flokkurinn hafði lengst að verið með í sögu sinni. En eftir að flokkarnir urðu svona margir og flestir eða margir flokkar minnkuðu að þá þótti bara 17% árið 2021 mjög góður árangur. Sigurður Ingi náttúrulega líka í sinni formannstíð, hann sem sé forsætisráðherra í skamman tíma. Hann þá einn af 7 forsætisráðherrum sem að Framsóknarflokkurinn hefur átt á þessum 110 árum. Hann náttúrulega mjög stutt forsætisráðherra. Síðan hins vegar heldur hann Framsóknarflokknum í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur og svo Bjarna Benediktsson alveg frá 2017 til 2024 og það gildir nú sérstaklega kannski ekki síst bæði Sjálfstæðisflokkin og Framsóknarflokkin, þessa gömlu valdaflokka sem að eru vanir því að vera í ríkisstjórn, að þeirra flokksmenn, þeir leggja mjög mikið upp úr því að flokkurinn sé í ríkisstjórn. Þeir eru mjög stjórnsæknir eins og stundum sagt. Þannig að út frá því að halda flokknum í ríkisstjórn þá getur Sigurður Ingi bara og Framsóknarmennirnir bara ágætlega við unnað. Hins vegar náttúrulega var þetta mikið áfall kosningarnar 24, síðustu kosningar, þegar að flokkurinn þá undir forystu Sigurður Inga fær í fyrsta skipti undir 10% atkvæða. Hann hafði í nokkur skipti á árunum eftir á þessari öld verið með svona 10, 11, 12 en þetta í fyrsta skipti sem hann fer niður fyrir 10 og það reyndar hins vegar rétt að hafa í huga breytingar á flokkakerfinu. Það var nú þannig mjög lengi hér á síðustu öld að samanlagt voru þessi 2 gömlu aðal valdaflokkar landsins, Sjálfstæðisflokkurinn og Framsókn, samanlagt með kannski svona 2/3 atkvæðana.
2024 voru þeir rétt að komast rétt yfir fjórðung atkvæðina. Það náttúrulega allt önnur staða heldur en við hafðum áður. Og það maður á náttúrulega ekki verið með sleggjudóma einstakar stjórnmálamenn en ég myndi nú halda að svona Tíðar Sigurðar Ingar sem formanns, hann verði nú ekki kannski talin með allra öflugustu formönnum Framsóknarflokksins en að hann hafi verið seigur formaður og í rauninni á margan hátt staðið sig vel bæði sem formaður og ráðherra, þó að hann hins vegar endaði náttúrulega með því 24 að kjósendur voru gjörsamlega uppgefnir á þeirri ríkisstjórn og honum og Sjálfstæðisflokknum og Vinstri grænum, öllum stjórnarflokkunum var grimmilega refsað í þeim kostingum. Þeim var álíka grimmilega refsað eins og Jóhannustjórninni eða flokkunum þar að segja Vinstri grænum og Samfylkingunni hafði verið refsað í kosningunum 2013. Já, og manni líður stundum þegar maður ræðir við stuðningsmenn þessara þriggja flokka sem voru í ríkisstjórn Katrínar og sem Bjarni endar svo með að allir flokkarnir hafi einhvern veginn tapað. Ég hef kallað þetta í mínum einhuga bara limbóstjórnin vegna þess að það eins og að enginn hafi náð því fram sem hann vildi og fór mjög mikil tími í, ég var að segja ekki neitt. Já, það þetta bara nánast sjálfgefið að ef að þú myndar ríkisstjórn þar sem inn í stjórninni eru flokkar sem eiginlega ekki sammála neitt eins og átti við Vinstri græn og Sjálfstæðisflokkin sérstaklega að þegar að þeir mynda ríkisstjórn það náttúrulega mjög óvenjulegt að þannig flokkar myndi ríkisstjórn bæði hér á landi það gerðist að vísu í nýsköpunarstjórninni 44 til 47 en það var algjör undantekning hér í nágrannalöndunum gerist þetta mjög sjaldan að flokkar sem að eru eða nánast aldrei að flokkar sem eru svona langt hvor frá öðrum segjum bara að hinn klassíski hægri flokkur og vinstri sósíalistaflokkurinn að þeir nái saman í ríkisstjórn það eiginlega fáhert megin reglan við stjórnarmyndanir í Vestur-Evrópu, í fjölflokkakerfinu þar, að flokkar sem eru tiltölulega sammála á minnstakosti einhverri vít stjórnmálana mynda saman ríkisstjórn. Þetta var hins vegar ákaflega sundurleit ríkisstjórn hugmyndafræðilega. Hún var réttlætt á sínu tíma með því að það þyrfti að auka stöðugleika í íslenskum stjórnmálum. Það má segja að henni hafi tekist það, henni tókst að sitja í 7 ár og í rauninni þá, hún líka eina ríkisstjórnin eftir hrun sem að tókst að vera endurkjörin í kosningum. Það var 2021 þegar að Framsókn vann þennan fína sigur. En við höfum nú farið rækilega í gegnum það í bókinni Lognmolla í Ólgusjó kosningarnum 21 meðal annars sem byggir á íslensku kosningarannsókninni og þar færum við nú eiginlega, mér finnst afar sannfærandi rök fyrir því að megin ástæðan fyrir því að fyrri stjórn Katrínar hélt velli 21, ein stjórna eftir hrun var fyrst og fremst COVID og COVID hafði líka þau áhrif á stjórnina á fyrra tímabilinu að þessi mikli hugmyndafræðilegi ágreiningur milli, sérstaklega Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins, hann kom eiginlega ekkert fram vegna þess að eina verkefnið sem að verið var að sinna var baráttan við COVID. Deilumálin voru bara, þau komu ekki fram. Og við sáum það líka með í kosningaransókninni að eftir kosningar þá fékk þessi fyrri ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur betri eftirmæli, það voru fleiri sem voru ánægðir með hana heldur en nokkur önnur stjórn eftir hrun. Og þegar við spurðum sérstaklega hvernig hún hefði staðið sig í baráttunni gegn COVID að þá voru tölurnar komnar upp í einhver 80-90% sem voru ánægðir. Þannig að það var gríðarleg ánægja
En ertu núna að En koma hins vegar það sem gerist eftir kosningarnir 21, þegar COVID farið og það eru efnahagsvandræði og þá náttúrulega bullar aftur upp hinn hugmyndafræðilegi ágreiningur. Sko, ég orðaði þetta einhvern tímann þannig sko að eftir 21 sko þá fórum við aftur inn í pólitík eins og hún venjulega. Já. Og í pólitík eins og hún venjulega eru vinstri sósíalistar og helsti hægri flokkurinn, þeir eru ekki samskipa það sem þeir vilja gera. Nei, og hvað fannst landsmönnum eftir 24? Þá allt önnur einkunn sem það er aldeilis önnur einkunn að því leitun ef við skoðum hvernig kjósendur gáfu stjórnunum eftir hrun einkunn þá sem sé var kom fyrri stjórn Katrínar Jakobsdóttur best út en seinni stjórn Katrínar og svo Bjarnaði restina hún kom verr út heldur nokkur önnur ríkisstjórn á þessu tímabili. Hún kom til dæmis miklu verr út heldur en ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur 2013 þó að aftur á móti tapið hjá Jóhönnu stjórninni hafi verið álíka mikið og hjá í prósentum talið eins og hjá stjórnarflokkunum 2024. Já, og í þessu samhengi hvarflar þá hugurinn til þess og hvort Sigurður Ingi mun ekki alveg njóta þess að þótt hann héldi flokknum í ríkisstjórn þá er þessi síðasta stjórn sem hann situr í alveg fádæma óvinnsæl og svona kannski vandséð að nokkur hafi grætt á að vera í þeirri ríkisstjórn. Já, það eru margir sem að telja að það hafi nú verið misráðið af þessum flokkum að halda stjórnarsamstarfinu áfram 2021 en það er auðvelt að vera vitur eftir á og það má líka segja að 2021 að það er svolítið önugt þegar að þú ert fyrsta ríkisstjórnin í 10-15 ár sem að fær endurnýjað umboð frá kjósendum að segja, heyrðu, já við fengum að vísu endurnýjað umboð frá kjósendum en við ætlum samt ekki að halda áfram. Þannig að þetta er ekkert einfalt. Nei, en eftir á að hyggja hefðu auðvitað ekki átt að halda þessu ríkisstjórn. En heldur þess ekki líklegt að þessi tilraunamennska muni kenna leiðtogum samtímans og framtíðarinnar að menn muni læra á þessari reynslu. Það er ekkert mjög líklegt að við teflum fram andstæðum pólum í ríkisstjórnir næstu ára það. Mér finnst það mjög ólíklegt að minnsta kosti á næstunni sko. Við höfum náttúrulega í íslenskri pólitík ekki blokkir eins og við höfum í Skandinavíu, rauða blokk og bláa blokk en hins vegar sko þá eru samt, sjáum við alveg að vinstri hægrist afstaða flokkana, hún hefur áhrif á stjórnarmyndanir. Já. Og til að mynda í augnablikinu er mjög ólíklegt að, ég meina það, maður sér ekki sko ef að vinstri græn Píratar eða sósíalistaflokkurinn kæmust inn á þing að við virkar algjörlega fráleitt að þeir færi í stjórn með sjálfstæðisflokknum eða með miðflokknum. Í augnablikinu held ég að það væri afskaplega ólíklegt að Samfylkingin gæti hugsa sér alls ekki að vinna með miðflokknum og sennilega ekki sjálfstæðisflokknum heldur. Þannig að svona rosalega breið stjórn held ég að sé mjög ólíkleg. Það er hins vegar áhugavert að í Danmörku þá er núverandi ríkisstjórn þar sem venjulega er annarkvort rauð eða blá stjórn er núna svona stjórn yfir miðjuna þar sem kratarnir eru með tveimur flokkun sem eru svona við miðjuna eða hægra með við miðjuna venstri og Moderatana flokk Lars Løkke að þeir eru núna í ríkisstjórn og þeir hafa reyndar allir þessir stjórnarflokkar hafa tapað mjög miklu fylgi í skoðanakönnunum. Løkke og Mette þar að segja að kratarnir og Moderatarnir hafa vísu fengið svolítið comeback núna allra síðustu dagana og það er fyrst og fremst út af því að margir danir telja að Mette Frederiksen og Lars Løkke hafi staðið sér vel í rifrildinu við Trump og Bandaríkjamenn. Trump til hjálpar. Trump kemur þeim til hjálpar eins og hann hefur hjálpað mörgum miðju og vinstri flokkum í veröldinni á þessu síðara valdaskeiði sínu. Heyrðu, Ólafur, mér langar að biðja
kannski verja með mér síðustu 10 mínútunum í spjalli okkar í sögu Framsóknarflokksins. Þetta var náttúrulega, þegar ég ólst upp þá já, ef Sjálfstæðisflokkurinn var alfa í stjórnmálunum, þá var Framsóknarflokkurinn omega. Já. Og einmitt þú réttilega kallar þá valdaflokkana. Framsóknarmenn voru náttúrulega, þeir voru ekki bara með miklu meira fylgi hérna áður eins og þú hefur rakið, heldur hérna þá gátuður unnið bæði til vinstri og hægri og hérna voru að mörgu leyti höfðu gríðarleg völd og áhrif. Getur þú hlaupið yfir þessa sögu í nokkrum orðum? Já, sko... Það er spurning hvar við byrjum. Við byrjum náttúrulega 1916 þegar að flokkurinn stofnaður. Hann reyndar fer ekki kosningar fyrir en 2019 því að hann var stofnaður inn á þinginu. Sko hann flokkurinn er náttúrulega sko stofnaður sem flokkur landsbyggðarinnar, bændaflokkur. Meðan að alþýðuflokkurinn og var flokkur verkalýðshreyfingarinnar og í rauninni skipulagslega tengdur Alþýðusambandi Íslands og Sjálfstæðisflokkurinn var svona breiðfylking, fyrst Íhaldsflokkurinn og svo Sjálfstæðisflokkurinn voru svona breiðfylking borgarlega viðhorfa eins og stundum er sagt sko. Framsóknarflokkurinn verður strax tiltölulega stór flokkur á árunum frá 1919 og til 79, það er að segja í 60 ár, þá getum við sagt að hann hafi svona venjulega verið 25% flokkur. Og þar sem að sérstaklega á fyrri hluta þessa tímabil gerði það að verkum að hann var miklu sterkari heldur en kjörfylgi gaf til kynna, var að kjördæmaskipanin var gríðarlega óréttlát, þannig að Framsóknarflokkurinn fékk miklu fleiri þingmenn heldur en landsfylgi gaf tilefni til. Já. Og við getum fundið dæmi kosningar þar sem að Framsóknarflokkurinn var með kannski einhvers staðar 25% og Sjálfstæðisflokkurinn með í kringum 40%. En Framsóknarflokkurinn fékk jafnmarga eða fleiri þingmenn. Já, það var bara þannig. Og í rauninni mesta misvægið kom nú eiginlega fram í kosningunum 1931 eftir þingrofi svo kallaða, þegar að Tryggvi Þórhallsson var formaður flokksins. Þá fékk flokkurinn 36% atkvæða og hefur aldrei fengið jafn mikið fylgi, ekki nálægt því. Og það kosningar voru nú meðal annars út af því að þessi þingrofi stafaði af því að Alþýðuflokkur og Sjálfstæðisflokkur höfðu komið sér saman að breyta þessari rosalega óréttlátu kjördæmaskipan en Framsóknarmennir voru móti og fengu mjög gott fylgi í landsbyggðinni. Það skilur hversin þau voru móti? Algjörlega, en þessi 36%, þetta 36% fylgi á landsvísu skilaði flokknum 58% af þeim þingmönnum sem voru kosnir í þessum kosningum. Framsóknarflokkurinn fékk að vísu ekki hreinan meirihluta í báðum deildum þingsins vegna þess að þarna var bara kosið kjördæmakosnir þingmennina en á þessum tíma voru líka 6 landskjörnir þingmenn sem voru ekki kosnir í kosningunum 31, heldur sátu bara áfram og það gerði það að verkum, þeir gerði það að verkum að Framsókn hafði ekki hreinan meirihluta í efri deildinni. En þetta sýnir náttúrulega sko þegar maður segir frá þessu menn trúa þessu aldar sko, hvað þetta er rosalegt misvægi. Og þarna var engin stofnun utan landsteinina sem gerði athugasemdir við þetta, ekkert ÖSE eða eitthvað svona. Og þetta var náttúrulega á þessum tíma var náttúrulega sko kosningakerfið, ríkjastykkið í kosningakerfinu var nú hérna einminniskjördæmi og þar getur orðið mjög mikill munur á fylgi í kosningum og því sem að hérna styrknum á þingi. Þannig að til dæmis í Bretlandi getur 40% fylgi gjarnan gefið 60% þingmanna eitthvað svoleiðis sko. En þetta er miklu verra heldur en sko til að mynda reglan var í Bretlandi því að oftast í Bretlandi fékk nú sá flokkur sem fékk fleiri atkvæði að hann fékk líka fleiri þingmenn. Það var að vísu ekki alveg undantekningalöst en yfirleitt. En hérna var þessi skekkja alveg gríðarleg. En á þessu tímabili í 60 ár
þá Framsóknarflokkurinn sem sé svona 25% flokkur. Frá svona 83 til 2003 þá hann nokkuð stabíll í því með það að vera oftast svona 19% flokkur eða þar í kring, en eftir 2003, þar sé frá 2007 og áfram, þá hefur flokkurinn rokkað mjög mikið. Hann fékk auðvitað sína langbestu kosningu 2013 undir forystu Sigmundar Davíðs eftir Icesave-deilurnar og dómin, þarna Evrópudómin það, þá fékk flokkurinn 24%. Og það í rauninni langbesta útkoma sem hann hefur fengið. Og nánast nákvæmlega sama fylgi og sjálfstæðisflokkurinn fékk í sömu kostningum með mannrétt. Það var mjög líkt. Það var ekki mikill, nei, það var ekki mikill munur á því. Og sko, þetta var besta útkoma Framsóknarflokksins í áratugi. Reyndar hafði flokkurinn fengið mjög svipað fylgi 1995, 23%. Það voru fyrstu kosningarnar þar sem Halldór Ásgrímsson var formaður og flokkurinn var þá að koma úr stjórnarandstöðu eftir að hafa verið í stjórn ofboðslega lengi fyrir 91. En 91 var það samstjórn Davíðs eða Sjálfstæðisflokksins og Alþýðuflokksins sem að svo kallu viðeyjarstjórn sem að satt. Þannig að þetta tvennt voru bestu sigrarnir í langan tíma. Reyndar hafði Steingrímur Hermannsson í kosningunum 79 líka fengið í kringum 25% og það var eftir mikla rakfarir flokksins í kosningunum 1978 þegar hann fekk einhver 16% og það segir okkur líka alltaf breytta tíma. Þeir myndu þykja það í dag. 16% hjá Ólafi Jóhannessyni 78 var algjört disaster. 17% hjá Sigurði Inga 2021 stórkostlegur sigur. Svona hefur bara umhverfið breyst. En ertu með það í kollinum, Ólafur, eða á blaði fyrir fram að þig hve stóran hluta af ef við segja bara lýðveldistímanum eða hvort við förum alveg aftur, hver ríkjandi hefur Framsóknarflokkurinn verið í ríkisstjórn? Ég man nú ekki, ég ekki með töluna en ég man hann ekki alveg og það aðeins einhver smá munur á því hvort að við tölum sko eiginlega frá upphafi samstjórnarstjórna á milli 20 og 30 eða hvort að við skoðum lýðveldistíman en megindrættirnir algjörlega skýrir að sko Sjálfstæðisflokkurinn hefur langmest verið í ríkisstjórnum myndi gíska á svona 70-80%. Framsóknarflokkurinn næst mest, kannski svona væru kannski á bílinu 60-70 eitthvað svoleiðis sko, eða kannski aðeins meira. Alþýðuflokkurinn kemur svo þar á eftir og þó samfylkingin með henni en það með innan við helmingur tímans og síðan voru sósíalistarnir langneðstir. Það breytist að vísu svolítið með stjórnarsetu þeirra nefnilega Vinstri græn voru svo mikið í ríkisstjórnum á þessari öld sko. Þeir eru bæði í Jóhannastjórninni og síðan í ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. Þeir eru í 11 ár sem að er mjög óvinnulegt fyrir þann flokk. Og þurrkuðust út af þingi. Og svo þurrkuðust þeir út, já. Það hins vegar líka á... Steingrímur J. sagði einu sinni við mig að VG væri dæmigerður nei-flokkur. Já. Og hann vísaði þá til þess að það væru erlendar fyrirmyndir og svona nei-flokkum. Já. Og þetta væru flokkar sem ætti að veita ríkjandi stjórnundum aðhald. Og kannski sá hann það ekki fyrir að leið og VG hætti að vera nei-flokkur og fór í ríkisstjórn þá fóru vondir hlutir að gerast. Já, sko, það nú þetta kenning sem ýmsir hafa verið með sko að flokkar sem að eru svona kannski sem að vilja frekar vera svona andofsflokkar frekar heldur valdaflokkar og þeir eru þá venjulega annarkvort út á vinstri kantinum eða út á hægri kantinum
og slíkir flokkar til dæmis á Norðurlöndunum, þeir hafa engan sérstakann áhuga á því að vera í ríkisstjórnum. Nei, þetta er meira hugmyndafræðileg Já, í rauninni, þetta var til dæmis í Danmörku, Svíþjóð og Noregi þannig að þegar kratarnir voru í stjórn og þá voru vinstri sósíalistarnir voru venjulega stuðnir flokkar þeirra, studdu sem sé vantraust, studdu þá gegn vantrausti, en síðan gerist það í kringum aldamótin síðustu í Danmörku og Noregi að sem sé vinstri sósíalistarnir, systurflokkar vinstri grænna, þeir fara í ríkisstjórnum með grötunum og árangurinn í báðum löndunum var að sá að fylgið þeirra hrapaði og það urðu til nýjir vinstri sósíalistaflokkar sem að fengu umtalsvert fylgi, rauðir í Noregi og einhæðslistan í Danmörku og þetta kannski til að því að ég held það sögðu margir kjósendur vinstri sósíalista heyrðu auðvitað eigum við vinstri sósíalistar frekar að styðja krataríkisstjórn heldur en að styðja hægri ríkisstjórn en ef við förum inn í ríkisstjórnina hver þá orðin munurinn á okkur og krötunum? Við erum ekki lengur það skýra andófsafl sem að er ekki í stjórninni en svona reynir að tósa kratastjórnina svolítið til vinstri og þetta í rauninni sama átti við til dæmis danska þjóðaflokkin sem hafði engan sérstakann áhuga á því að vera inn í ríkisstjórninni. Hann vildi hafa áhrif á stefnumótuninu, sérstaklega í útlendingamálum en svona flokkar þeir geta lent í því að þeir missi svolítið erindið því að þeirra kjósendahópur hann bara svolítið öðruvísi, hann ekkit endilega mjög áhugasamur það að hans flokkur sé í ríkisstjórn. Nei. Hann vill bara þeir hafi hreinar hugsanir og komið þeim skýrt til skila. En nú hafa menn einmitt verið að leitað erindi Framsóknarflokksins og það virðist vera svolítið óskýrt og þú hefur nú farið yfir það hver 25% flokkur lengi, 19%, 70% kannski sem ágiskun en eftir minni en alltaf því í ríkisstjórnum gríðarlega valdamikill flokkur, virt og mikil stofnun og ég sem alveg út á landi á Norðurlandi hann var náttúrulega til dæmis í Mývatnssveitinni hann var miklu stærri þar sem ég ólst upp heldur en Sjálfstæðisflokkur. Já, því trúi ég vel það var vísu breytilegt eftir svæðum og landinu en þeir tveir flokkar voru báru höfuð og herðar yfir alla aðra á landsbyggðinni sérstaklega og Framsókn hefur náttúrulega alltaf verið miklu sterkari á landsbyggðinni heldur en á hér suðvesturhorninu. En nú hún snorrabúð stekkur heldur betur og þetta verður mjög spennandi að sjá hvort Ingibjörg eða Lilja fær völdin til að leiða Framsóknarflokkinn til nýrra tíma þú ert nú sennilega ófáanlegur til þess að segja mér eitthvað hvort væri líklegri til þess eða eitthvað. Já, ég myndi ekki mín reynsla svo að maður getur spekulerað í því fyrirfram hvort að kandidat A eða kandidat B sé líklegri til að vera öflugur formaður og maður getur talið upp alls konar kosti eða galla á þeim en mín reynsla nú svo að minnst að kosti ég rosalega lélegur spámaður slíkt vegna þess að í rauninni þá sérðu ekki í flestum tilfellum hvort að viðkomandi kandidat mun plumma sig vel eða nái ekki fótfestu í formannsembættinu því að það sem þeir hafa gert áður ekkit endilega mjög góð forspá hvernig þeir munu reynast í formannstornum en hins vegar held ég að það skipti líka Framsóknarflokkinn verulegu máli hvar hann vill svona markera sig hugmyndafræðilega.
hann náttúrulega hefur höfðbundi verið vinstriflokkur, verið miðjuflokkur og unnið bæði til hægri og vinstri. Stundum svona meira til vinstri, það ekki? Jú, við getum séð alveg skýran mun eftir tímabilum. Það að segja, Framsóknarflokkurinn var frá 1927 til 1942, þá fór hann með forsætisráðuneytið allan tíman og lengst af þess tímabils var hann í vinstri stjórn, annarkvort með alþýðuflokkin inn í stjórninni eða alþýðuflokkurinn studdi stjórnina. Eftir þetta verður hins vegar sjálfstæðisflokkurinn helst í svona það sem kallað hinn náttúrulegi stjórnarflokkur því að hann var ekki bara lengur í stjórn heldur en Framsóknarflokkurinn síðan á stríðsárunum heldur fékk hann miklu oftar forsætisráðherra en þarna höfum við tímabil þar sem að Framsóknarflokkurinn fyrst og fremst að vinna til vinstri og þaðan kemur hið fræga slagorð sem að Tryggvi Þórhallsson hannaði í kringum 1930 og það slagorðið allt betri en íhaldið og þetta slagorð var svo endurvakið í 1979 þegar að Steingrímur Hermannsson rifjaði upp þetta gamla slagorð og fekk 25% eða flokkurinn fekk 25%. En hins vegar, svo náttúrulega flokkurinn í vinstri stjórnum, hann í vinstri stjórn 56 til 8, hann í vinstri stjórn 78 til 9 og svo Thoroddsen stjórninni og síðan í rauninni síðasta vinstri stjórnin sem var stjórn Steingríms frá 1988 til 91 sem meðal annars samdi nú mestan part aðild okkar að Evrópska efnahagsvæðinu þó að bæði Alþýðubandalag og Framsókn hefur svo snúist gegn því reyndar ekki nema helmingur Framsóknarflokksins sem greiddi atkvæði gegn EES og þegar það kom í þingið en hinn helmingurinn undir forystu Halldórs Ásgrímssonar satt hjá en frá 1991 þá hefur Framsóknarflokkurinn ekki tekið þátt í vinstri stjórn í landsstjórninni og hann hefur verið meiri hluta þess tímabils í stjórn með sjálfstæðisflokknum, annarkvort bara með sjálfstæðisflokknum og svo náttúrulega í 7 ár með sjálfstæðisflokknum og vinstri grænum þannig að það má náttúrulega segja menn gæti náttúrulega sagt að ég sé að sumir andstæðingar ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur voru að reyna að segja að hún væri nú eiginlega vinstri stjórn og það má náttúrulega að því það flokkurinn lengst til vinstri inni hins vegar og það menn geta náttúrulega leikið sem skilgreiningar en venjulega þegar að talað hefur verið vinstri stjórnir á Íslandi þá hefur skilgreiningin hefðbundi bara verið svo að vinstri stjórnir eru allar stjórnir sem að sjálfstæðisflokkurinn á ekki aðild að meðan að hann var stóri flokkurinn og eini alvöru flokkurinn á hægri banknum. Já, það hægt að fletta upp í þér eins og spjaldskrálagur, kæri þakkir fyrir að koma og fræða okkur og skemmta stundum. Það alveg sérstaklega gaman að tala Framsóknarflokkinn. En það var ég hér í æsku í 6 sumur hjá frændfólki minni og afasískinu mínum og langömmu á Kirkjubóli Bjarnadal í Önundarfirði þar sem voru nú mjög fornir búskaparhættir og þau töluðu esperantó og þau voru alveg gríðarlega miklir Framsóknarmenn. Þannig að ég hef miklar taugar til Framsóknarflokksins frá þessum æsku árum mínum í sveitinni fyrir vestan. Kæra þakki fyrir komin, Ólafur. Það verður spennandi að sjá hvernig þetta fer helgina. Ég kann ekki að segja ykkur esperantó að það verður nýr kafli hér handa við hornið eftir andartak. Þannig ég segi bara á íslensku, ekki fara langt. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil.
Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is